Башкортостан телерадио компаниясы тәкъдим итә. Дәвамлы нәфис фильм Ай кадәр. Төп рольләрдә Эльмира Саматова, Азат Йоханшин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмағылов, Эльвира Юнусова, Гаяз Алтыншин, Сәвия Сираева, Айгөл Хайруллина. Сериалдың авторы Флорид Гуляков. Әнуар Нурмөхәмәтов катнашканда. Куюсы режиссер Әнуар Нурмөхәмәтов. Куюсы оператор Урал Гатауллин. Куюсы рассам Павел Панов. Композитор Ришат Сагитов. Тауыш режиссерлары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фатхиев. Ой, кадәр. Шулай итеп, иремдә кеше тәмтиһең инде. Эй, хыялый, антый кыз бала. Улың үсәме? Улыммы? Ауырыбыраҡ тора. Врачтар һау сәләмәт тиҙәр ҙә, уны нимәлер йонсота, тыныс түгел. Һиңә шулай күренә генә ул. Врачтар һау сәләмәт тиҙәр икән, һин уларға ышан. Борсолорға урын юҡ. Беҙҙең һөнәр шундай. Кешеләрҙең сирен табып, уны дауалау. Ҡайһы бер үҙҙәрен һап-һау тип йөрөгән кешеләр тикшерә башлаһаң, әллә ниндәй сирҙәре килеп сыға. Ә һинең балаңды һау тип әйткәндәр икән, ҡыуан ғына. Тимәк, эш кәрәк тиһең инде. Эйе, эш булһа. Эшләйем тигән кешегә эш бар ул. Беҙгә санитаркалар бик кәрәк. Тик баштан ук киҫәтеп ҡуям. Эш бик таҙанан түгел. Уның ҡарауы бында донъя яҡты. Бала тыуа, шунан өмөт тә һүнмәй. Шуның өсөн беҙгә килдеңме? Уның өсөн генә түгел, нишләптер мин һеҙҙе иҫкә төшөрҙөм. Шунан бында эшкә бала менән йөрөргә ярайҙыр бит, апай. Бала менән? Эйе, бала менән. Яҡшы. Әйереңә килгәндә, йәшәй-йәшәй бөтәһен дә үҙең аңларһың. Халыҡта бик матур бер мәҡәл бар. Әсә һөтө менән инмәгән, тана һөтө менән инмәй тиҙәр. Эшкә килгәндә, беҙгә санитаркалар бик кәрәк. Иртәгә иртәнсаҡ эшкә рәхим ит, йәме? Рәзилә, ин әле бында. Рәхмәт һеҙгә, апай. Рәзилә, бына был һылыу ҡайҙы? Эшкә урынлаштыр, йәме? Рәхмәт һеҙгә тағыла. Һау булығыҙ. Уңыштар һеҙгә. Рәхмәт. Бәхетле бул. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Иртәгә көтәбеҙ. Эйе.
darya Тулған айған қарап балам Сыққам алып юлдарға Ағашлы бір мұң даря Сухо вроде. Ағашлы бір дарья. Чуть Мен бір нотала тұрам деп. да, а ты ағашлы и как в трубу, да, немножко? Неудобно. Ну мен қазір қорқам нәмән мелизмдан. Өзімдің мелизмдарымды қоршам деп. Как можно свободнее? Айдан алтын нұрдары Ағашлы бір мұң дария Тулған айған қарап алам Сыққам алып юлдарға Ағашлы бір мұң дария Тулған айттың яқты Юлдарыма ин юлдаш Мен яратам хені айқыды Ердарыма бұл мұңдаш Ағыштарым даран айқыды Сірлі дүния бітмәт ойдарым Гүйәсі көткен ехан Хинің үсін ейу ердарым Ишет мені айхылауам Ғұмәрімдің үнмәт Йымдадым Тулған айттың яқ Ау. Вот клев вначале было нормально, да? Отрывка, а потом чуть удлиняется фраза. Тадам, тарам, тарададам, та-да-да-да-да-да-дам, тадам, тарам, тарададам, та-да-да-да-да-дам, тарарита, тарарам. Вот это фраза. Ғұмырым, ошы орындама. Ғұмырымды Мен мұнда дыхание дұрт алмайым. Шыныңыз. На одном дыхании. Ай. Мен теге ерланда ишет мені айхалауам, ишул дыханиела мен дальше имеңе етмей. Айда. Второй куплет. Сірлі дүния бітмәт ойдарым Гүйәсі көткен ехан Хинің үсін ейу ердарым Ишет мені айхалауам Ғұмәрімдің үнмәт Йымдадым Тулған айттың яқтым Юлдарыма хин юлдаш Мен яратам хені айқыды Ердарыма бұл мұңдаш Ағыштарым даран айқыды Үшінші куплет бұнда. Айдың алтын нұрдары Ағашлы бір мұң дария Тулған айған қарап алам Сыққам алып юлдарға Ағашлы бір мұң дария Тулған айттың яқтым Юлдарыма хин юлдаш Мен яратам хені айқыды Ердарыма бұл мұңдаш Ағыштарым даран айқыды Ағыштар... Мұнда проигрыш. Айттың яқты Юлдарыма хин юлдаш Мен яратам хені айқыды Ердарыма бұл мұңдаш Ағыштарым таран айқыды Ағыштарым таран айқыды Ағыштарым таран айқыды Да, распился. Айтам да енді шуны яңынан қабатлағын ол. Хиделеме? Хуңынан яңынан яудар бол кассетаға.
Ғафу итегеҙ. Әйе. Һеҙҙе бер минутҡа мөмкинме? Әйе, рәхим итегеҙ. Һеҙ бер кешегә шылтырата алмаҫһығыҙ микән? Мин уның телефонын да, исемен дә һеҙгә яҙып бирер инем. Бей, телефон акушерскийда бар бит. Акушерскийҙы мин шылтырата алмайым. Нишләп? Беләһегеҙ, мин нисек аңлатайым икән? Мин тартынам. Минең иремә түләүле врач саҡыртып әйтергә ине. Эй, борсолмағыҙ. Бында ла бит врачтар бик һәйбәт. Барыһы ла тәжрибәлеләр. Мин ҡурҡам. Ҡурҡмағыҙ. Барыһы ла һәйбәт булыр. Теләйһегеҙме? Мин һеҙҙең янығыҙҙа булырмын. Һиҙмәй ҙә ҡалырһығыҙ. Теләйһегеҙме? Рәхмәт. Вот шулай тиегеҙ. Гайсар, ҡаралы, бисәң ҡайтып килә. Ниндәй ҡырағай. Хатта һаулыҡ та һорашмай үтеп киткән була бит әле. Гайсар. Бөгөнгө репетицияла беҙҙең спонсор булды. Һин уға оҡшаның. Шулаймы? Так что беҙгә 1 йылға финансирование обеспечено. Хоҙайҙан иҫәнлек һаулыҡ теләйем мин уға. Шулай, иҫән һау ғына булһын беҙҙең спонсорыбыҙ. Шәп кеше ул Ғаяз ағай. Бына башҡалар мафия менән бүлешә бит инде. Ә ул юҡ. Ул беҙҙең кеүектәр менән бүлешә. Уға ҡасан барма, приемныйында беҙҙең халыҡ ултыра. Аҡса һорап. Ғафу итмәйәсәктәр уға бына. Кем ғафу итмәйәсәк? Мафия тип әйтеп торам бит. Тимәк, беҙҙең төркөм Ғаяз арҡаһында ғына көн күрә. Шулаймы? Нишләп улай тиһең? Юҡ. Һинең өлөшөңдә хәтһеҙ. Бына уйлап ҡара. Әгәр ҙә ул һиндә талант күрмәһә, һиндә перспектива күрмәһә, беҙгә әйләнеп тә ҡарамаҫ ине бит. Аҡса ла бүлмәҫ ине. Так что һин молодец. Гүзәл, ышанмайым мин уға. Нисек инде ул? Бер файҙаһыҙ ғына аҡсаһын елгә ташлаһын ти. Уныһы шулай. Ул беҙгә просто так матур күҙҙәребеҙ өсөн генә аҡса бирмәй. Уның үҙенең яғы ла бар. Ғаяз ағай ҡаланың бер ресторанын һатып алған. Шул ресторанды милли ресторан итеп эшләмәксе була. Зур ғына ресторан инде ул, бәләкәй генә сәхнәһе бар, шул сәхнәлә беҙ йырларға тейеш булабыҙ. Так что беҙҙең үҙ майҙаныбыҙ да була. Әйткәндәй, шул ресторанға исем ҡушыу буйынса конкурс иғлан ителгән. Ғәҙәти булмаһын өсөн тип, матур булһын өсөн тип. Ай ҡыҙы. Нисек? Ресторан ай ҡыҙы. Ай ҡыҙы. Ҡыҙыҡ. Ярар, Ғаяз ағайға әйтеп ҡарармын. Бізә лә рәхмәт. Яҡшы хәбәрҙәр алып килгәнең өсөн рәхмәт. Шуның өсөн бер тапҡыр үбәйем әле. Ғайсар, һине һәр ваҡыттағыса тотоп туйып булмай. Баян, кил әле. Кил, бына ошонда ултырып тор. Мин сыҡмайынса бер ҡайҙа ла китмә, яраймы? Тик зинһар өсөн ошонда ғына ултыр. Мин хәҙер.
Набила, Емин. қайттың ма? Тышта шул тиклемесе, бөтенләй хәлем бетте. Хәдір, сәй қойып берем. Әсхәт, Ал. бұл сіләсәй түгел. Бірей халқын ғына нәмә кәрәгеме. Хәдір, мен тез генә сола берем, яма? Біздің үй қаршығында туңдырма хатыла. Алырға бүтінлей ұнытқанмын. Тоңдырма, шәбеде, хәдір икебіз генә алып берем, яма? Күліп тұр, тик генә отырып тұр, мен хәдір тез генә. Хәдір. Iki мороженое. Икәү. Үшәү. Два или три мороженого? Юк. Унда. Құдайым. Асан ғана бітір екен бұл ғазаптарым. Кішілерге мен әсей. Кішілерге. Асан ғана ұшы фатир ойнап тұрайын. Тұлы қонақтар, сақырылғандары, сақырылмағандары. Тұрмыш ұйдадымы менен ағылайын. Дүния яннетін бір неде де бұлыт қаплай алмас көй. Бүгін тып-тыныс, қабірдегі көк. Бошлық. Мәрием қырсықтан башқа бір күнде қынмай. Бар ма мен бұнда? Не халден? Бүтінім әлі бар. Итіш кішілерді кішілергіне түгел. Язмыш өзі яратмай көре. Бүтін дүнияла бір тірек яқлаусы таба алмай. Bir kişim yok. Yerim taşlap gitti. Eseğimde bir dünyaya özümü uzattım. Yine ulan.
Рәшида апай, һез булаһығыҙмы? Эйе, мин. Димәк, Һин кем? Димәк, яңлышмаганмын, точно адрес буенча килгәнмен. Безнең эштә иң мөһиме яңлышмаска. Бына һезгә тапшырырга куштылар. Миңә? Алыгыз, ул букет һезнеке. Кем кушты? Букетты кем ебәрде? Безнең фирма клиенттар менән кызыксынмай. Безгә тапшырырга тип кушылган. Бары тик шул гына. Әгәр дә өстәп тыгылы йомыш кушалар, мәсәлән, һезнең кем икәнлекте белергә, без быны хында үтәр инек. Кем һуң ул? Кыяфәте ниндәрәк исмаһаң, шуны әйтегез. Бұл безгә билдәле түгел. Гафу итегез, бүген һезнең өчен байрам көн шикелле. Ниңә алай тиһең? Сәскәләрде газетта байрам көне бүләк итәләр. Гафу итегез, хушыгыз. Байрам? Ул байрам тине? Ходай. Нисек онытканмын, Демәк, кешенең туган көне тураһында искәртә торган көндә була икән. Эй, Аллам. Алло? Зинһар өсөн мине тоташтырығыҙ әле ирем менән. Рәхмәт. Ғаяз? Рәшида? Рәшида, мин бит һиңә шылтыратмаҫҡа, борсомаҫҡа ҡуштым. Беҙҙе хәҙер бер нәмә лә бәйләмәй. Һәр кем үҙ тормошы менән йәшәргә тейеш. Рәшида, аңланыңмы? Туҡтале, Ғаяз, мин рәхмәт әйтер өсөн генә шылтыратам һиңә. Ни өсөн рәхмәт? Ә һин һәр ваҡыттағыса баҫалҡыһың. Һинең сәскәләр букеты үткәндәрҙе иҫкә төшөрҙө. Ниндәй букет, ниндәй сәскәләр? Букет? Һин миңә сәскәләр ебәрмәнеңме ни? Рәшида, мин һиңә бер ниндәй ҙә сәскәләр ебәрмәнем. Аңланыңмы? Зинһар өсөн ҡабат шылтыратма. Хуш.